Plastic na piba kanabadi punna louminarabasu plastic pu mapham chana loisinbagi heinabidi leitri haina Eco Network Manipur na fongdarakli. Eco Network Manipur gi Go Green Go Clean campaign gi manung channa plastic recycle tawduna pollution hantahannaba environment kananaba lubananba lamdama ma oihannaba chatharakpagi makha tarakpo oina ngasisu Hairok Part 2 litangi leiriba Self-help group SHG gi ima ibel singna plastic ki potlam kaya ama tasin khomjin biramba adu amuk hanna recycle tawnaba Asok Traders ta kuntramarirak subo oina khutsin nakre Aikoina sizinadaba yadadana darkar gi matung inna sizinariba plastic ki potlam singa si amuk hanna recycle tawthoktraba amadi masibu replace tawba yaba environment ta sokloidaba potlam sing puthoknaba hotnadrabadi angakpa fangna pollution thoklaga Malem asida aikoi hingba warakani haina Eco Network Manipur gi President Laisram Sinthangambana fongdarakli. Mahakna hai plastic pollution asina khwaidagi henna chawba issue ama oiribani. Masi malem pummada thengnariba khudongchadaba amani. Masi magchap manana iramdam Manipurda iramdam hairoktasu thengnaduna lakli. Plastic na piba kanabadi aikoi louminare tawbatabu kanaba laururaba matungda Aikoina sizinaba loire haina langthokraga maduna amuk oihalakpa amangba kayadi aikoina khanjiluba tawde yengsiluba tawde plastic na piba kanabadi aikoi punna louminare plastic mapham chana loisinbagi leitri maramaduna mapham chana thambagi heinabi leite mapham chana tasin khomjinbagi mahutta mapham chai cha dekhangdana panglangda langthokpa hundokpa mi tinba mapham singdasu amoda kai kaya ama paisilaga madugi fajahandaba kaya ama oihalakpa Maduna amuk laina layong kaya ama sandorakpa masina pirakliba mangjaba kaya asi aikoi khangbagi tangai fadaba leire karigidamakta aikoina plastic asi mapham chana loisinba darkar taribano haiba adu khangminarakanda lubananba lamdama ma oihange hairagadi amot akai mapham chana tasin khomjinba darkar lei sizinaba loiraba plastic ki potlam kaya amanasu amot akai oihanbada mateng panglibani masi aikoina fazana mapham chana thamjinba Sizinaba loiraga fatre haina langthokpagi mahutta sel onthokpa yai kanaba hiramda onthokpa yai haiba asi khangminaraga mapham chana thamjilagadi amot akai leiba mapham ama oirakloi plastic pu mapham chadana hundokpa langthokpa tokpiro mapham chana tungsilaga sel onthoklaga kanaba hiramda sizinaminaraga masa fana hingmada nungaiba malem mama punna oihanminaba Thaudang adu louminarasi haina fongdorakli. Go Green Go Clean campaign ge manung chana plastic recycle tongna ba plastic pollution handana ba environment kanana ba lubanan ba lamda mu ohenna bagi sathajarakpadu ngasi ju makha tana koi haruk patu litanda leiba celeb group ki maibel singa tasin khomjil lamba plastic ki polam ke amai koi amona recycle tongna ba asten thamrong man leiba sok traders kunthag mari rak subona khusina jabani अखोन सिन्नदब यादना सिन्नरिबा तंगाई फदबा दरकारगी मतुंगिना सिन्नरिबा प्लास्टिक की पोलम सिंग असे अमुन रिसाइकल तौथोकना नंब होनद्रबा अमदि मसिबु रिप्लेस तौबा याबा पोलम सिंग एनवायरनमेंट द सोइदबा पोलम सिंग पुथोकनबा होनदबा तारगदि अंगप फंगना पोल्यूशन थोला कांदा अखोय हिंगबदा वारकनी मालेमसिदा अखोय हिंगबा ngamaktaba ifemda lakani hojik khwaidagi hena pollution thokuna issue oribase plastic pollution sina kwadi na chawba issue mo oribani masi malem pumada thengai badu ma kudong chada ba mane masi mak chap manana iramdam manipur da iramdam phairok ta su koi masi thengna duna lakli masi losinna na ba hona ba kan koi isa isa na plastic na piriba madugi kana badi koi lominare to budu koi na kana ba loro matung da madu koi na sinna bu loire na langthokraga aduna mo uhelakpa amang ma kya di koi khanjilu ba tawde Adu ningthi ne koi yengsilude maramaduna mafam jana thambagi hainabi leite mafam jana tasin khomjin bai mawuta mafam jai chade yengdana panglangda langthokpa pangunda hundokpa mitin ma mafam singda su madu amona kai ma am paisillakanda adugi phajahanda ba kya ama tholakpa madudagi leina layong kya ama sandrokpa masina koi de pirei ba mangja ba kya si koi khangbagi tangai phadabadu hujik lakle masi khangba yogdabadagi ngasi de koi na plastic mai tharakpa plastic mafam jadana hundorokpa masina koi Chaba thakpada sor honbada ising thakpada phawbada dumaina microplastic yaur kanda cancer phawba nalakpa yabagi akiba hongba leina layong kya ama sandrokpa si koi akangai singa motpi duna leirabani koi kudumak cheksin thorang lokhat minara kanda kaigi damakta dai kona plastic se masi lotion bagi mathau taribuna adu koi punna khangminaraga lubanan ba lamda mo henga taraga de amora kai tasin badaka lei sinaba loraba plastic ki polam kya amna so amora kai ohen bada mateng panglibani masi koi nam phajana mafam chana thamjinba
सिनब लोरे फत्रैन लंथोकपगी मोता पैसा ओंथोकप याय कानब हिरमदो ओंथोकप याय खंगमिनरकांदा फजन मफम चाना थमजिलगदे अमोर अकाई लैब मफम ममो ओइरलोय मधु खोमजलो तासलो नत्रगना अमोर अकाई लंथोकनो हायना मियामदा हाइबगी मथौ जुतारारोय खै खुदिमो वखन ताबगी तंगाई फदबदु लागले मफम जादना लंथोकप मफम जादन हुंदोकप प्लास्टिक तोपीरो मधु मफम चाना थमगा मफम चाना तुंगलगा पैसा ओंथोकलगा कानब हिरमदो सिनमिनरगा मसा मौ फब खै पुना हिंब नुंगाइब माले ममा ओहेन मिननब थौदांगो लोमिनरसी याइबो वफम थमजै Ông bàn mà đi bàn nó vào rồi